Lisame ngolo hlobo enime ngalo bantwana benkosi. Sifumene le ndoda ezoba luthango apha ezizweni ekulweni noSathana. Besiyokhangela indoda ezokwazi ukumelana neenzingo zehlabathi, ikwazi into yokokuba ibe yinxenye yabefundisi abakhoyo ekulweni. Loo ndoda siyifumene, sayinxibisa. Mandifunde ivesi esibuye nayo phandle, kuba siphume naye singekho nje naye, kodwa wabuya ekumila kumbi kwanga suka kwintaba zeTabhore. Yincwadi kaEsther chapter 6 verse number 9. Xa isiya ekupheleni kukho amazwi asincede ngayo uThixo. Ndiyafunda kwenziwa nje kwindoda athanda ukuyibeka embekweni ukumkani. Mandiphinde ukwenzela into yokokuba nongayivanga ayive. NguEsther 6:9 ekugqibeleni. Kwenziwa nje kwindoda athanda ukuyibeka embekweni ukumkani. uThixo
nonyana wakhe nomoya oyingcwele. Makasikelele lamazwi kaMagalela kude kube ngoku nakuwo amaphakade. Amen. Nesame njalo befundisi bami, ndivumeleni ndigqithe nje kule ndawo yokuba kwenziwa nje. Andinanto ininzi endizoyithetha kuba mnye ozongqina le ntetha yala mazwi endigqiba kuwafunda. Andizuya into yokokuba bekutheni nangenxa ke yexesha, kodwa ngumbona wodwa ogqagqwayo xa usojiwa. Umntu akagqwagqwa. Kwenziwa nje ke kwindoda athanda ukuyibeka embekweni ukumkani. Ntakamqwaba, ndizawunika umntu ozodlula kule ndawo. Kodwa leni mbeko andazi nokokuba uyayazi na, uyakwazi na ukumila kwembeko into yokokuba le nto imbeko imile kanjani. Yile nto ndimane ukuthetha, ndakunika ithuba ndisithi umntu ongamaziyo uhayi uzawusilahlekisa. Asinakwazi into yokokuba silandele umntu ongamaziyo uhayi. Kudingeka indoda ezathi xa izawukhokhela ibekwe embekweni ibe iyamazi kuqala uhayi, ukuze ikwazi into yokokuba nakwabanye abantwana ikwazi ukuthi hayi. Le nto ingxaki esibuya nayo phaa ngaphandle. Sakumkhangela okaMagalela kwizinto zonke kuba le nto yobufundisi mna phaa kuye andiqali ukuyibona namhlanje. Yile nto ndiwangqinayo amazwi athi kwenziwa nje. Kwenziwa nje. Nakubeni nje ibandla libone into yokokubana makube yinto namhlanje, kodwa mhla mna endaqala ukudibana naye ndabona umfundisi. Kuba umfundisi uqala ngabi nguye umfundisi engekabi nguye umfundisi. Andithathi ngabantu abazimisayo rhamele yabo athi nam ndingumfundisi kube jonge into ezithile. Kuba baninzi abantu abadlula bebona izinto aqonda into yokokubana nam mandisondele ukwenzela into yokokuba ndifumane izipho nam ndingumfundisi. Le nto ingxaki kwenziwa nje kuba bekutheni kujongwa imisebenzi. Kujongwa imisebenzi etapetini. Mandinike umntu ozodlula kule ndawo kuba kwenziwa nje kakade. Makavele ke nemnyulileyo azothi kwenziwa nje. Ndawugqiba ayibuyisele kum, ndinike utata kuphela ze ndimnike. Malibonke igama lenkosi. Mandibulise inkosi zam, ndibulise oomama, ndibulise wonke umntu ozimasele nkonzo ngelihle igama lenkosi yam Yesu Kristu. Ndiyazi okokuba ndizawuthetha ndithini idotyi nobele. Malibonke igama lenkosi. Nyanisile kuba uXaba xa esithi akaqali uba ngumfundisi. Mandigcwalise ke le nto ithi kwibandla laseKuthuleni anibonanga kukhona isikhewu nafuna umntu ongavali isithuba sobufundisi balapha eKuthuleni. Kufikelele ixesha njalo nje kufike uThixo mntakaXhego wathi ngoku okwethu ukukhangela besithi mfundisi kuMagalela engakabi ngumfundisi. Mandibonke igama lenkosi. Isingathi kwelaa xesha likaSamueli eyogcoba phaa kwindlu kaYese,
Emanu sithi xa ivela lamadoda athi ngathi le umzimba wayo ibulungelo kokuba ingakhokhela uSirayeli. Besenza njalo ke family yakho wethu kuloka Magalela. Besithi nene ibandla laseKuthuleni limbambezelo kokuba ngene ebufundisini. Amen. Kodwa ndifuna ukuthi inene besiphosisa thina kodwa ixesha belifanelekileyo ibililo eli. Amen. Kuba bendiza kuncokola ndoyika ixesha. Yeah. Bendirhalela nje vele ukucebisa bhuti uba uzifake emanzini abilayo. Malibonke igama lenkosi. Uba bendizawuncokola mfundisi uSamela bendizawuthi gali mnye umthetheleli phakathi komuntu noThixo. Malibonke igama lenkosi. Bendiza kuxhobisa ngaloo nto gali emva koko ndihlale phantsi mhlobo wam. Ndiqeqeshwe nguye lo bawo. Kokuba ndibe ngulo mntu ndinguye kodwa namhlanje ndizothetha phezu kwentloko yakhe. Injani le nto kaThixo? Malibonke igama lenkosi. Gali sinengxaki yabafundisi abasuke bangene phakathi komuntu noThixo bakhupha umoya oyingcwele. Family yakho wethu. Kodwa ndizothi nje gali xa ungena apha ebufundisini uzuncede mhlobam ungasusa umoya oyingcwele phakathi komuntu noThixo ungene phakathi wena because now sikhangela iinkonzo ziyalambatha Magalela ngenxa yabafundisi esifundisa nabo kuba kukhangela umfundisi befika umntana sithi mfundisi ndikhathaziwe apha ngezathi indoda efana nomfundisi angazazi lo mntana okokuba makabalekele enkonzweni okanye mbheke kwindawo yobumnandi ngenxa yamadoda athanga befundisi kanti agusha izimvo zobukhwenkwe ngobufundisi. Ayizanqoza ngoku. Mnye umthetheleli. Kale kakufika umuntu ongumama ezokhala kuwe usungathi ndiza kunceda kodwa usukumbambe ngesandla uthathe inkosikazi yakho uthi masibheke kuThixo. Mnye umthetheleli. Sidibana no-Omathose ngoku ababethenjiwe kodwa sibhaqa kobe kuthenjweni kwabo kunezimbo. Igama labafundisi namhlanje liwiki ngenxa yamadoda enza amanyala esithele ngekhola. Uthi uba uXaba sikhangela indoda ezaba luthango. Family yam ndayoyika le nto ithetha kwaXaba. Gali sikhangela umkhuseli wezimvu zikaThixo angasusuke yena atye kuzo kodwa azikhusele. Uyathandazwa gali? Amen. Ungathi abantu mabazonqula kuwe kodwa uthi masambini sibhekeni kuThixo kuba mnye umthetheleli phakathi koThixo nomntu ngoKristu inkosi yethu. Uvakele. Singahlabenanga lengoma. Sawucela umama bahlabele ingoma xa beza ukwenza owabo umsebenzi. Wondiwa navakateli